Ankor touzour dan le mem liv e le mem sapit, 2 Rois, le chapitre 5. Yer nou ti trouve ke Naaman, li ti kapav ena enn zoli deskripsion de so personalite. Se ti enn gerye, se ti enn solda ki ti bien apresie par le rwa de Siri, me Naaman ena enn problem. Li ti trouve yer ke lasolision se trouv an ki? Lasolision se trouv an Zezi. E isi, mo ti anvi ki nou atard nou sir sa mwayin kouma Naaman gagn lasolision a so problem. Si set petit fi an Izrael, ki sorti de Lizrael, ki ti an kaptivite dan lamezon de Naaman, pa ti temwagn de lapar di Die Toupwisan, mo ti dir, mo panse ke li ti pou inposib ke Naaman gagn lasolision a so problem. E ki lapetit fi inn fer, li tou sinpleman dir dan le verse 3, et elle dit à sa maîtresse, oh, si mon seigneur était auprès du prophète qui est à Samarie, le prophète le guérirait de sa lèpre. Mo kontan sa text la e mo kontan sa mo si la, se kondisionel, si selman. E mo realize konbien dimoun aktielman zot pe soufer parski zot pa fer seki bizin fer. Konbien dimoun zot pe anvi ki Bondie exos zot lapriyer, me zot pa'nn formil okenn lapriyer. Konbien dimoun zot ti anvi ki Bondie beni zot, me zot pa pe soumet zot a lavolonte de Die. Konbien dimoun ti pou kontan et ere, me zot pa fer konfians a Die. Konbien dimoun zot ti pou kontan gagn privilez d'et beni par Die, me zot pe mars a lankont di plan de Die. E set petit fi dir bien, li presize, si selman, si selman Naaman ti al get le profet ki trouv a Samari, ki ti pou arive? Li ti pou et geri de sa lèp. E an set instan, mon ami, mo pa ti anvi ki to tou sinpleman pans si, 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 me okontrer, pas a laksion. Pa dir, si selman mo ti ena le privilez, Die pe donn twa le privilez azordi. Pa dir, si selman mo ti ena lakapasite, Die donn twa lakapasite azordi. Pa bizin ki to ranvway a demin ou tou sinpleman to lamant twa lor to kondision. Parski labonn nouvel azordi, se ke Die anvi donn twa lasolision. Al ver li tel ki to ete, al ver li tel ki to ete, avek to problem, avek to konplikasion, avek to pese, avek to defo. Dir li, Segner, mo vinn devan twa an set instan, mo remet tou entre tes mains. Mo garanti twa, se pa petet ki mo pe garanti twa, me mo donn twa lasirans e lasertitid ke Lesegner pou fer le mirak dan ta vi. Ki Bondie beni twa, ki Bondie soutenir twa e ki Bondie ankouraz twa. E mo priye, mo priye pou ke Lesegner trap to lame dan so lame e donn twa lafors e lekouraz pou konn laviktwar e lesikse ki vinn de sa par. Amen.